Өс таған, Мостай Кәрим, 4-нче бүлек. Күл өҫтөндә балыҡ уйнай. Көн кискә ауышып бара. Күл өҫтөндә иртәнән бирле йүгерешеп уйнаған ваҡ тулҡындар ярға һыйынып тынып ҡалғандар. Талсыҡҡандарҙыр күрәһең. Былар ял итһендәр әле, тигән һымаҡ, ел дә тау яғына китеп олаҡҡан. Был мәлдә ул, моғайын, ҡарағай ботаҡтарын һелкетеп йөрөйҙөр әле. Уның эше бер ваҡытта ла бөтмәй. Ә бына ҡоштар, исмаһам, миҙгелен белеп кенә һайрайҙар. Көн эҫеһендә улар һайрау яғына бик әүәҫ булмайҙар. Һалҡын төшә башлағас, уларҙы тотоп та тыя алмаҫһың. Ҡылыс буйындағы һәр ҡыуаҡ йыр-моң сәсеп тора, тыңлап ҡына өлгөр. Балыҡтар ҙа иртәле-кисле шаяныраҡ булалар. Әле лә бына һыу өҫтөндә иҫәпһеҙ-хисапһыҙ түңәрәктәр яһап балыҡ уйнай. Ҡайһы бер үтә шуҡтары өҫкә һикереп сығалар ҙа үҙҙәренең тәңкәләрен йылтыратып маҡтанған булалар. Йәнәһе, күрегеҙ, беҙ ниндәй һылыубыҙ, тиҙәр. Шулай ҙа ғәмһеҙҙәр улар, балыҡтарҙы әйтәм. Әле күлде бер итеп уйнап йөрөгән сабаҡтарҙың һәм ҡыҙылғанаттарҙың байтағына бер нисә көндән үҙ күлдәрен ташлап, Кирәмәт башындағы ят күлгә күсергә туры киләсәк. Һәм улар бер ҡасан да Ҡылысҡа кире әйләнеп ҡайта алмаясаҡтар. Был хаҡта балыҡтар бер нәмә лә белмәйҙәр. Хатта уйҙарына ла килтермәйҙәр. Саҡ ҡына һиҙенһәләр ҙә, шул тиклем үк уйынсаҡ булмаҫтар ине. Ҡоштарҙың эше башҡа. Уларҙы һин әллә ҡайҙағы урмандарға илтеп ташла, барыбер теләгән саҡтарында үҙ ҡыуаҡтарына ҡайталар ҙа киләләр. Бына бит ул ер өҫтөндә йәшәү нисек һәйбәт, һыу аҫтында йәшәү ише түгел инде. Әйҙә, балыҡтар һикерешә, ҡоштар һайраша торһон, беҙ яр буйындағы тал ҡыуаҡтары араһына күҙ һалайыҡ. Иң тәүҙә беҙ унда бер сөм ҡара, бер ерән баш күрербеҙ. Кәүҙәләрен ҡамыш ҡаплай. Шулай ҙа ул баштарҙың кемдәрҙеке икәнен таныуы ҡыйын түгел. Ҡараһы, мин Ғабдулла, ерәне, мин Айҙар, тип әллә ҡайҙан ҡысҡырып тора. Өс тағандың ике терәге тауышһыҙ, тынһыҙ мурҙа үреп ултыра. Хәҙер эш бөтөп бара инде. Ләкин шуны әйтергә кәрәк, Ғабдуллаға башлыҡ булһа ла, бары ҡара эштәрҙе генә башҡарырға, дөрөҫөрәге, Айҙарҙың ярҙамсыһы ғына булырға тура килде. Ул өләсәһенең һалма бысағы менән сыбыҡ ҡырҡып, уларҙы ботаҡтарҙан әрсеп, Айҙар алдына һалып торҙо. Был саҡта ул үҙенең башлыҡ икәнен бөтөнләй онотоп ебәрҙе. Киреһенсә, Айҙарға һоҡланып, уны өҫтөн итеп ҡараны. Хатта бер саҡ, «Ну, оҫта икәнһең, малай!» тип иптәше алдында ярамһаҡлана биреп тә ҡуйҙы. Ҡулың һөнәр белмәгәс, шулайыраҡ була шул. Айҙарҙың ярлы бөткән йүгерек ҡулдарына ысынлап та һоҡланып туймаҫлыҡ ине. Нескә, оҙон, тал сыбыҡтары уның бәләкәс бармаҡтарында ебәк таҫма урынына бөгөлөп-һығылып уйнай. Әйтерһең дә, ул тал сыбыҡтарҙан мурҙа түгел, ә ебәктән селтәр үрә ине. Әммә үҙенең булдыҡлылығы менән ул бер тапҡыр ҙа шапырынманы. Уның йөҙөндә ҡуҡырайыуҙың әҫәре лә сағылманы. Ара-тирә танауын тартҡылап, бары эшләй бирҙе. Ысын оҫталар ана шундай булалар ҙа инде. Балыҡтар һикерешеүендә, ҡоштар һайрашыуында, малайҙар мурҙа үреүендә булды. Һәр кем үҙ һөнәре менән мәшғүл ине. Шуға күрә улар яр башындағы тар һуҡмаҡ буйлап, боҫаҡ аса үтеп барыусы күлдәкһеҙ малайға иғтибар ҙа итмәнеләр. Малайҙың яланғас беләктәренә тейеп ҡалған тал япраҡтары нимәлер шыбырларға итеп ҡараһалар ҙа, уларға ҡолаҡ һалыусы булманы. Бер аҙ уҙа биргәс, әлеге малай йөҙ түбән ятып, ҡамыш араһындағы икәүҙе күҙәтергә кереште. Уның сылт-сылт йомолоп торған күҙҙәре бөтәһен дә күрҙе, бөтәһен дә шәйләне. Бер аҙҙан һуң ул ҡамыш төбөндәге йәш күрәнде шәлкем итеп усына тотто ла ат ҡойроғо төйнәгән кеүек төйнәп ҡуйҙы. Беҙҙең урман яғында
Кешеләр эҙ юғалтмаҫ өсөн шулай билдә ҡалдыралар. Күрәһең, был малай ҙа әлеге урынды билдәләп үтергә булды. Сөнки ҡылыс буйы ҙур, ҡайҙа ҡарама, йырып сыҡҡыһыҙ ҡамышлыҡ. Йәй көнө тән яндырып күлдәкһеҙ йөрөгән малайҙар һирәк осрамай, ләкин бының кеүек етеҙ һәм һаҡ хәрәкәт итеүселәр Бөркөтлөлә күп түгел. Уның һәр ҡыймылдауы «Мин вәзир!» тип ҡысҡырып тора. Үҙенә кәрәктең барыһын да барлап, тикшереп сыҡҡас, вәзир аҡрын ғына шыуышып артҡа сигенде. Артта урман. Урманға инеп алғас, ул ҡуйы үләндәр араһындағы бүҙәнә кеүек йылт итеп кенә ҡалды. Был арала Айҙар менән Ғабдулла ла мурҙаны үреп бөтөрҙө. Ысынлап та, матур нәмә килеп сыҡты. Шулай ҙа Айҙар һөнәр эйәләренә генә хас бер ентеклелек менән үҙ эшен тағы бер ҡат тикшереп сыҡты. Ҡапҡасын бер ябып, бер асып ҡараны. Шунан һуң ғына малайҙар салбарҙарын сисеп ырғыттылар. 2-3 күнәк балыҡ һыйышлығы ауылың эсенә ҙур ғына 2 таш һалып, уны күл эсенә ҡамыштар араһына күтәреп индерҙеләр. Мурҙа тиҙ генә батырға теләмәне. Уны түбән тарттырып, ҡамыш һабаҡтары менән бәйләштерергә тура килде. Ҡыҫала-фәлән инмәһен тип, мурҙаның ҡапҡасын ябып, нығытып ҡуйҙылар. Сөнки беҙҙең балыҡсылар бер ҡатлы түгелдәр. Улар балыҡсылар кәсебенең рәтен беләләр. Был миҙгелдә мурҙаға яҙып, яңлышып ингән балыҡты көтөп тороу йөнһөҙлөк булыр ине. Ундай аҙашҡан сабаҡтарҙы ғына аңдып ултырһаң, йәй үтеп китер. Иртәгә үк кәм тигәндә 4 ҡармаҡ менән эшкә тотонорға тура киләсәк. Ана бит һыу өҫтөндә күпме балыҡ сиртә. Малайҙар оҙаҡ итеп күлгә ҡарап торҙо. Уларҙың күҙ алдында һикереп уйнаған балыҡ тик ҡармаҡҡа ҡабыр өсөн генә ашҡына. Бәлки, улар үҙҙәренең яңы күлгә китәсәктәрен һиҙеп шулай ҡыуанышаларҙыр. Ил гиҙеүҙе, донъя күреүҙе кем генә яратмай һуң? «Уйнағыҙ, уйнағыҙ!» тине Ғабдулла. «Уйнар көнөгөҙ алда әле!» Һәм үтә мөһим эш башҡарған малайҙар салбарҙарын кейеп, ауыл яғына ыңғайланы. Иртә ямғырлы булды. Беҙҙең яҡта хатта йәйге ямғырҙар ҙа ултырып яуа. Бер башлаһа, тәүлек буйына талғын ғына шыбырлай бирә. Шуға күрә уны ултырып яуа тиҙәр. Был саҡта инде ер майлы бутҡа ашаған малай ирендәре кеүек йылтырап, рәхәт сигеп ята. Төн уртаһында башланған ямғыр иртә менән дә туҡтаманы. Ләкин барыбер 4 өйҙәге 4 малай ҡул ҡаушырып тик ултырманы. Ҡыҙыл туҡалды көтөүгә ҡыуып ҡайтҡан ыңғайҙа уҡ Ғабдулла Айҙарҙарға инде. Улар аласыҡта бынамын тигән 4 ҡармаҡ рәтләнеләр. Иҫке ауҙы ҡырҡып, селтәр тоҡ йүнәттеләр. Ул тоҡтоң ниңә кәрәклеген балыҡсылар үҙҙәре генә белә. Унан аҙбар артына сығып, консерва ҡалайына селәүсен йыйҙылар. Ер еүеш булғас, бөгөн селәүсендәр термектәр ине. Ҡомһоҙ балыҡты улар үҙҙәре үк саҡырып торасаҡ. «Йыға һуҡты был ямғыр», — тине Ғабдулла уфтанып. «Тапты яуыр ваҡыт». Һәр нәмәне яҡшыға юрарға өйрәнгән Айҙар дуҫын тынысландырырға кереште. «Яуһын әйҙә, игендәр үҫер, яуыр ҙа туҡтар. Иртәгә лә көн беҙҙеке бит. Ямғырҙан һуң балыҡ һәләк шәп ҡаба ул». «Һиңә бөтәһе лә шәп инде, үҙ башың менән уйламағас», тип Ғабдулла үҙенең башлыҡ икәнен хәтергә төшөрөп алды. «Ә бына ҡайҙан кәмә табырға? Кәмә, һинең уйыңа кергәне бармы шул?» «Ә ниңә кәрәк ул? Яр башынан да тупылдап ҡабып тора». «Юҡ инде, селбәрә аулаған ыбыр-сыбыр малайҙар кеүек, яр башынан ҡармаҡ һалып йөрөп булмаҫ». Ғабдулла эре генә өҫтәп тә ҡуйҙы. «Ул замандар үткән». Ысынлап та, үҙен балыҡсымын тигән кеше беҙҙең Ҡылыс буйында яр башынан ҡармаҡ һалып йөрөмәҫ. Балыҡтың эреһе күл эсендә, балыҡсының йүнлеһе күл өҫтөндә булыр. «Ярай, табылыр әле», тип килеште Айҙар. «Өлгөнөң олатаһы ҡалала ҡунаҡта йөрөй. Тик кәмәһен һәләк ҙур йоҙаҡ менән йоҙаҡлап киткән. Асҡыс яратып булһа...»
башлык яңы фарманын иғлан итте. Кәмә табыуҙы өлгө Яҡупҡа йөкләтергә. Был ваҡыт вәзирҙәр өйөндә ошондай күңелле һөйләшеү бара ине. Таңдан тороп, бөгөн ҡоймаҡ иҙгәйнем. Балаларымды бер һыйлайым әле, исмаһам, тип теҙеп китте Ҡорбанбикә еңгә. Хәҙер дөрләтеп мейес яғып ебәрәм. Әсәй, тине Насип, ҡоймаҡтың шыма яғын майларһыңмы, әллә шаҙра яғынмы? Шыма яғында, шаҙра яғында майлармын, улым. Бар әле, йүгереп кенә аласыҡтан ҡоро утын алып ин. Их, тәмле була икән! Тип Насип хатта сәпекәй итеп алды. Ул һә тигәнсе ҡосаҡ тултырып утын да кертеп ташланы. Вәзиргә лә эш ҡалғайны әле. Ә һин, вәзир, йүгереп кенә Йәмлегөл инәйеңдәрҙән таба алып ҡайт. 2 таба менән сажлатып ҡына бешереп алырмын. Ҡара уны, бер аяғың унда, икенсеһе бында булһын. Бүтән йомош булһа, вәзир бәлки, ана, Насибың барһын, тип ҡарышып та торор ине. Әммә был йомош ҡарыша торған йомош түгел ине. Ул атаһының оло итектәрен ҡуңалтаҡ кейеп кенә тышҡа атылды. Ҡойоп ямғыр яуа бит, яланғас йөрөмә шулай әҙәм көлдөрөп, йүнһеҙ. Ана һырмаңды булһа ла элеп ал, тип ҡысҡырып ҡалды Ҡорбанбикә еңгә. Вәзир әйләнеп тә ҡараманы. Ағаһы өсөн яуапты Насип ҡайтарҙы. Тән сыныҡтыра бит ул, әсәй. Вәзир ағайым баһадир кеүек көслө буласаҡ. Бына күр ҙә тор. Ана уҫал үгеҙ бар бит әле. Ана шуны сәтәкәй бармағы менән генә төртөп осорасаҡ ул. Бик осорор әле, һалҡын тейҙереп, анау кашаф кеүек ҡых-ҡых ҡаһылдай башлаһа. Баһадирға һалҡын теймәй ҙә ул, әсәй. Бына тағы икенсе бер иҫәүәне. Һиңә генә етмәгәйне тағы, тәтелдек. Ҡорбанбикә еңгәнең бөгөн күңеле күтәренке ине. Өфөнөң үҙенән килгән күҙлекле ағай кисә уның эшен маҡтап китте. Тауыҡтарың йырлап тора, эшең ырап тора икән, килен. Районда алдынғылар рәтенә сығып бараһың бит, тине. Яҡшы һүҙең йән аҙығы, рәхмәт, ағай, тип ҡыуанып ҡалды Ҡорбанбикә еңгә. Шулай итеп, бөгөнгө ҡоймаҡтың әсеткеһе кисә үк һалынғайны. Эшенә маҡтау ишеткән әсә ҡоймаҡ менән һыйлап балаларын да ҡыуандырырға булды. Мейескә ут та яғылды, күмер ҙә төштө. Яңғыҙ таба күп тапҡырҙар сыжлап, мейескә лә кереп сыҡты. Тик вәзир генә китте лә батты. Кәмәне йөҙөргә өйрәтәм. Бөтә йорттар урамға теҙелешеп ултырған. Бер Йәмлегөл инәйҙең генә кескәй өйө, көтөүҙән айырылған кәзә бәрәсе һымаҡ, күл тыҡрығының арғы башына, яр ситенә сығып баҫҡан. Уның 2 тәҙрәһе күл яғына ҡарап тора. Әллә бер нәмәгә үпкәләп, был өй шулай ауылға арты менән әйләнгән инде. Улай тиһәң, бөтә Бөркөтлө Йәмлегөл инәйҙе аһ итеп тора. Күрше-тирә уны аш-һыуҙан ҡалдырмай. Был өйҙөң үҙ тарихы, үҙ яҙмышы бар. Өйҙөң төп хужаһы Мырҙабай атаҡлы балыҡсы ине. Балыҡсы урыны һыу янында булырға тейеш, тип ул нигеҙен яр буйына ҡорҙо. Бик матур ғүмер иттеләр, улдар үҫтерҙеләр. Күл өҫтө тып-тын бер көндө Йәмлегөл инәйҙең өрлөк кеүек 2 улы бер юлы ошо өйҙән һуғышҡа сығып китте. Икеһенең береһе әйләнеп ҡайтманы. Һуғыш баҫылыр алдынан ғына Мырҙабай ҡарт үҙе лә үлеп китте. Донъялар именләнә башлағас, колхоз идараһы Йәмлегөл инәйҙең өйөн ауыл уртаһындағы буш урынға күсереп һалырға ҡарар сығарҙы. Ләкин ул риза булманы. Улдарымдың нигеҙенән ҡуҙғалмайым, тине. Әгәр Йәмлегөл инәй теге саҡта өйөн күсереп һалырға ризалашҡан булһа, бая таба алырға сыҡҡан вәзир шунда уҡ әйләнеп ҡайтыр ине, ә ул китте лә олаҡты. Вәзир ҡыптыр-ҡыптыр йүгереп, тыҡрыҡ башына килеп сыҡты. Йәмлегөл инәйҙең урам ҡапҡаһын инде үрелеп астым тигәндә генә, уның йылғыр күҙҙәре ямғыр селтәре аша күл өҫтөн ҡапшап сыҡты. Яр ситендә ҡаҙҙар күшегеп ултыра, ә эстәрәк кемдер кәмәлә ишкәк ишеп булаша. Бәй, был Яҡуп та баһа.
Яҡуптың кәмәлә йөрөүен Вәзир яҡындан ҡарап китмәй булдыра алманы, әлбиттә. Быға уның көсө етмәне. Ҡойоп ямғыр яуғанда, өлгө Яҡуп кәмәлә йөрөһөндә, һин шуны иҫәпкә алмай уҙып кит, имеш. Юҡ инде, бындай мәрәкәләр һирәк була ул. Вәзир күл ситенә йүгереп килде. Башта бер аҙ өндәшмәй ҡарап торҙо. Яҡуп уның килгәнен дә, торғанын да күрмәне. Үҙ мәшәҡәте үҙенә еткәйне уның. Нисек кенә ишеп ҡарамаһын, кәмә алға ла китмәй, артҡа ла сикмәй, бер урында әйләнеп тик тора. Ә яр яғынан иҫкән ел уны аҡрын-аҡрын ғына эскә ҡыуа. Вәзир сыҙаманы. «Эй, өлгө, ни эшләйһең унда?» тип ҡысҡырҙы. Яҡуп ҡапыл тертләп китте, ләкин үҙен тиҙ үк ҡулға алды. «Олатайымдың яңы кәмәһен йөҙөргә өйрәтәм», тип яуап ҡайтарҙы. «Эх һин, бер ишкәкле кәмәне ултырып ишәләрме ни? Уны аяҡ үрә баҫып ишәләр. Баҫ хәҙер үк!» тип бойорҙо Вәзир. Яҡуп кәмә ситенә үрелә биреп һыуға ҡарап алды. «Һыу тәрән бит!» «Ҡурҡма, йүнһеҙ, бында һай, һине лә буйламай». «Мин ҡурҡмайым да ул». Яҡуп кәмәнең нәҡ уртаһында ултыра ине. Шул ултырған еренә аяҡ үрә баҫты. Вәзир уға яңы команда бирҙе. «Артҡа күс, уртаға башып кем ишкәк ишә, ә?» Яҡуп һаҡ ҡына артҡа сигенде. «Бына шулай», тип хупланы уны Вәзир. «Хәҙер ишә башла. Башта уң яҡтан иш». «Уң яҡтан тим бит. Уң менән һулды айырмайһыңмы ни?» Әммә был юлы Вәзир уң менән һулды үҙе бутаны. Уға ҡаршы баҫҡан Яҡуптың уң яҡтан ишеүе һул булып күренде. Быны Вәзир үҙе лә һиҙеп ҡалды, тик сер генә бирмәне. «Ярай, әләйһә белгәнеңде иш», тигән булды. Яҡуп ишә бирҙе, ә яр башынан команда ҡабатлана торҙо. «Ар яҡтан иш, шулай-шулай, бир яҡтан иш, ар яҡтан иш». Әйләнеп тулғаны булһа ла, кәмә ярға яҡынлаша башланы. Ләкин был ғына Вәзирҙе ҡәнәғәтләндермәне. Ул ике ҡулын алмаш-тилмәш һелтәй биреп, бойороҡ өҫтөнә бойороҡто яуҙырып ҡына торҙо. «Ишкәгеңде батырма, киңерәк һелтә, киңерәк! Ниңә сәғәттеле кеүек һелкенеп тораһың? Тура баҫып иш, ана шулай!» Яҡуп һәр бер бойороҡто теүәл үтәргә тырышты. Тик инде өйрәнеп бөттөм тигәндә генә көтөлмәгән бәлә килеп сыҡты. Яҡуптың киң генә һелтәп, һул яҡтан ишеп ебәреүе булды, кәмәнең ҡырынайып китеүе булды. Тегеләй сайҡалды кәмә, былай сайҡалды. Кәмәнән былайыраҡ Яҡуп сайҡалды. Вәзир «Ултыр!» тип ҡысҡырырға ла өлгөрмәне. Яҡуп гөпөрт итеп һыуға ла сумды. Ҡурҡыуынан һөрәнләргә лә онотто. Ҡолап төшкәс, Яҡуп бер талай күренмәй торҙо. Тулҡын өҫтөндә уның шаҡмаҡлы кепкаһы ғына тороп ҡалды. Лысма еүеш кепка бата башлауға, Яҡуптың башы ҡалҡып сыҡты. Вәзир рогатканан атылған таштай күлгә ташланды. Һыуға инеү менән уның итектәре үҙенән-үҙе төшөп ҡалды. Яҡуптың башы күренеүгә, Вәзир кәмә эргәһенә барып та етте. Был урында күл ысынлап та тәрән түгел. Шулай ҙа Яҡуптың ҡолағына етерлек ине. Йөҙә белмәгән кешене батырырға күп кәрәкме ни? Вәзир бешмәгән ишкәксенең яғаһынан эләктереп ярға табан һөйрәне. Бер нисә аҙымдан һуң уны баҫтырып ҡуйҙы. Яҡуптың йөҙө борған сепрәк төҫлө ап-аҡ ине. «Күл һыуы тәмлеме?» тип шаяртмаҡсы булды Вәзир. Тегеһе баш ҡына сайҡаны. «Күрәһең, бик үк тәмле түгелдер. Бар, сыға тор», тине Вәзир. «Мин сумып кепкаңды эҙләйем». Шунда ғына Яҡуп телгә килде. «Кәрәкмәй», тине ул ҡалтырана-ҡалтырана. «Баш һау булһа, кәпәс табылыр әле». Кепкаһы кепка, ә бына кәмә менән ишкәк икеһе ике ерҙә тулҡын өҫтөндә аҡрын ғына бәүелгән булып, эскә табан ыңғайларға самалай түгелме? Шулай шул. Юҡ инде, бындай баш-баштаҡлыҡҡа юл ҡуйып булмай. Вәзир ҡолас һалып, яңынан күлгә йөҙөп инде. Башта ул ишкәкте барып тотто, унан кәмәнең ҡойроғона сығып,
бер ынтылыуҙа менеп тә баҫты. Яҡуптың хәл мөшкөлөрәк булһа ла, Сая иптәшенә һоҡланмай булдыра алманы. «Их, шулай йөҙә белһәң ине!» — тип эсенән генә көнләшеп ҡуйҙы. Кәмә мороно ярға төртөлгәс тә, Вәзир һикереп төштө. Күл ситендә ҡуңыстары ғына күренеп ятҡан итектәрҙе табып, уларҙың эсендәге һыуҙы түкте. «Атайымдың итектәре йыуылды, һәйбәт булып ҡалды әле», — тип, был мәшәҡәттәргә яңы һөҙөмтә лә сығарып ҡуйҙы ул. «Былай булғас, ялан аяҡ ҡына ҡайтырға тура килә инде». Яҡуп баҫҡан урынында ҡуҙғалмай ҡатып тик торҙо. «Һинән рәт сығасаҡ», — тип йыуатты уны Вәзир. «Тик әлегә таҫыл яғы ғына самалыраҡ, ә рәт сығасаҡ». «Ысынмы?» «Ысынмы, имеш. Мин ҡасан бушты һөйләгәнем бар?» «Юҡ та. Ә хәҙер ни эшләйбеҙ? Әлләсе, атайымдың кәмәһен урынына илтеп ҡуяйыҡ». Малайҙар кәмәне яңынан һыуға этәреп төшөрҙөләр. «Ал ишкәкте, түлке ашыҡмай ғына иш», — тине оҫта үҙенең өйрәнсегенә. Күл ситенән генә Яҡуп кәмәне үҙ урынына алып китте. Вәзир уға үҙ кәңәштәрен һаман бирә барҙы. Бер сирҡаныс алған Яҡуп үҙе лә был юлы ишкәк менән ҡыйыуыраҡ эш итте. 30-40 аҙым араны үткәнен һиҙмәй ҙә ҡалды. Кәмәнең сылбырын бағанаға урап, йоҙаҡ элеп торғанда ғына тыҡрыҡ осонан Яҡуптың әсәһе сәрелдәп килеп сыҡты. «Утҡа ла һала, һыуға ла батыра бит был бала мине. Әлеге Вәзирҙең эшелер инде. Көшөл кеүек булғанһың бит, балаҡайым. Бөгөн үк кәнсәләргә барып башырмаһаммы, исемем Гөлйемеш булмаһын. Ҡайҙа иттең уның кәпәсен? Ниңә шул балаға ҡаныҡтың һин? Торғаны бер юлбаҫар үҫә бит». Гөлйемеш апай Яҡуптың беләгенән тотмаҡсы итте. Ләкин Яҡуп ситкә тайшанды. «Әгәр, әсәй, Вәзиргә тағы ла һүҙ тейҙерһәң, хәҙер үк ошо кәмәгә ултырам да, күл эсенә инәм дә китәм. Бер инһәм, мәңге сығасаҡ башым юҡ, бел дә тор». Һүҙһеҙ генә башын эйеп торған Вәзиргә зәһәрле ҡараш ташлап алды ла, Гөлйемеш апай һүҙен ҡапыл икенсегә борҙо. «Ярай, тел тейҙермәм, әйҙә, һинеңсә булһын», — тип улын етәкләргә ынтылды. «Етәкләмә мине», — тип ҡарышты Яҡуп. «Етәкләмәһәң дә ҡайтырмын. Тик Вәзиргә тел тейҙермәҫтән булһын. Юғиһә...» «Ярай, бөттө тим бит инде». Әсә менән улы ҡайтыр яҡҡа китте. Ике итеген ике ҡултыҡ аҫтына ҡыҫтырып, Вәзир күл ситендә баҫып ҡалды. Унда таба ҡайғыһы ла, ҡоймаҡ шатлығы ла юҡ ине инде. Ямғырҙан һуң. Көн буйы яуған ямғыр кискә ҡарай ҡапыл туҡтаны. Китмәҫкә килгәндәй түшәлеп торған болоттар әллә ни арала таралып та өлгөрҙө. Ямғырҙа йыуылып таҙарған асыҡ зәңгәр күккә ҡояш яңынан хужа булды. Тик ҡайҙалыр бейектә аҙашып ҡалған ваҡ тамсылар ғына һирәк-һаяҡ тамғылап ҡуя. Эре тамсылар ергә төшкән саҡта улар уйынға мауығып, һауала тороп ҡалғандар күрәһең. Ни тиһәң дә бәләкәстәр шул. Уйынға бер керешеп китһәләр, донъяларын оноталар. Ул кескәй тамсылар шунда йылы, яғымлы булалар. Ҡулыңды һуҙып торһаң, усыңа һикереп иркәләнәләр, шаяралар. Усыңды йомһаң, бармаҡ араларынан сығып ҡасалар. Ҡалай шаяндар! «Әһә, ҡаптыңмы ҡармаҡҡа, эләктеңме бармаҡҡа?» — ти Гөлнур, усына тамған тамсыны йомарлап. «Үҙе ҡалай йылыҡай, унда ҡояш эргәһендә йылылыр шул». Ул яңынан усын аса ла бүтән тамсыны саҡыра. «Йә, там инде, тағы бер генә там». Ҡыҙҙың кескәй усына тамсы тағы тама. Ул шарҡылдап көлөп ебәрә. Гөлнур ҡойма буйындағы йыуан бүрәнәнең бер башына атланған да ямғыр тамсылары менән һөйләшә. Ә бүрәнәнең арғы осонда Айҙар менән Ғабдулла байтаҡтан бирле һүҙһеҙ ултыра. Малайҙарҙың кәйефе һүрән күренә. Эшһеҙ ҡалған кешеләр шундайыраҡ була инде. Улар бөтә урамды бер итеп, шарлауыҡ эсендә сабышып уйнаусы ваҡ малайҙарҙың сыр-сыуына ла, Гөлнурҙың өҙлөкһөҙ һайрауына ла иғтибар итмәйҙәр. Үҙ мәшәҡәттәре үҙҙәренә еткән.
Был өлгөнән дә уңманыҡ, тине Айҙар, ниндәйҙер фекерҙәренә йомғаҡ яһап. Кәрәкмәгәндә гел эргәлә урала, кәрәк саҡта күҙгә лә күренмәй, мәмәй. Һүҙгә ҡушылыу урынына Ғабдулла теш араһынан төкөрөп кенә ҡуйҙы. Был инде асыуҙың сиген аңлата ине. Бер аҙҙан Айҙар тағы һүҙ ҡуҙғатты. Йә ул шөрләгәндер әле, ә ҡарттың кәмәһе бына тигән тамсы ла һыу кермәй. Малайҙарға Яҡуптан бигерәк кәмә кәрәк ине. «Мине башлыҡ тип һанайһыңмы?» — тине Ғабдулла ҡапыл ғына. «Һанайым». «Һанаһаң, бар хәҙер үк өлгөнө бында саҡырып килтер. Әсәһе мине күреп ҡалһа, ғүмерҙә ебәрәсәк башы түгел, хәҙер сәрелдәргә тотонор». Нәҡ шул саҡ Айҙарҙың ҡолағына Гөлнур тауышы сағылып ҡалды. Ул инде аҡ таш эргәһендә үҫеп ултырған үлән ҡыяғы менән һөйләшә ине. Айҙар һеңлеһен үҙ эргәһенә саҡырып алды. «Гөлнур һылыуым», — тине ул ярамһаҡланып, «һиңә турғай балаһы кәрәкме?» «Кәрәк тә, һин бит тота белмәйһең». «Беләм, бына күр ҙә тор, һинең тәтәй күлдәгеңде ҡотлап, бер юлы икене тотоп бирермен, йәме?» «Йә», — тип Гөлнур үҙ юлына китмәксе итте. Уның баяғы үлән ҡыйығы менән һөйләшер һүҙе бөтмәгәйне әле. Ләкин ағаһы уны тиҙ генә ҡотҡарманы. «Ул турғай балаларына мин ситлек тә яһап бирермен, зәңгәргә буяп, йәме?» «Йә», — тип баш ҡаҡты Гөлнур, «мин уларға ем һибермен, эйеме?» «Һиберһең, шуның өсөн һин дә минең йомошомдо тыңла, һин үҫкән бит инде». Был юлы үҫкән булғыһы килмәһә лә, Гөлнур ҡаршы өндәшмәне. Сөнки уға турғай балаһы бик кәрәк ине. Әлфиә исемле ҡыҙҙың турғайы булһын да, Гөлнурҙыҡы булмаһын имеш. Ул теләһә нинди йомошто тыңларға әҙер икәнен белдереп, ағаһының күҙҙәренә ҡараны. «Бар, һылыуым, тиҙ генә Яҡупты саҡырып кил», — тине Айҙар. «Тик ҡара уны, әсәһе күреп ҡалмаһын, әрләшә ул». Ялан аяҡтары менән бысраҡты сәпелдәтә-сәпелдәтә Гөлнур Яҡуптар яғына ҡарай йүгерҙе. Барып еткәс тә, ул дөбөрләтеп ҡапҡанан килеп инмәне. Ҡойма ярығынан башта йорт алдын күҙәтеп сыҡты. Уның ҡарашы утынлыҡта нимәлер юнып ултырған Яҡупҡа туҡталды. Тегеһе үҙ эше менән шул саҡлы мауыҡҡан, хатта күтәрелеп тә ҡарамай. Ҡысҡырһаң, әсәһенең ишетеүе бар. Күп уйлап нитеп тормай, Гөлнур йоҙроҡ ҙурлығы таш алып, ҡойма аша ырғытты. Таш сәп итеп батҡаҡҡа килеп төштө. Яҡуп һиҫкәнеп китте. Шунда уҡ ҡойма ярығынан кескәй генә бармаҡ килеп сыҡты. Яҡуп, әлбиттә, алыҫтан бармаҡты күрмәне. Шулай ҙа ул, нимәлер һиҙенеп, ҡойма эргәһенә килде. Баяғы бармаҡ ҡытыр-ҡытыр ҡойманы тырнарға кереште. «Кем унда?» — тип бышылданы Яҡуп. Урам яҡтан Гөлнур сипылдап яуап ҡайтарҙы. «Мин, Айҙар ағайым менән Ғабдулла һине саҡырҙы. Тиҙ үк килһен тинеләр. Был өлгөнән дә уңманыҡ тип асыуланырҙар юғиһә, улар беҙҙең бүрәнә өҫтөндә ултыра». «Ярар, телеңә күп һалынма, бар ысҡын». «Ысҡынырмын шул». Әммә Гөлнур ҡайтыр яҡҡа ысҡынманы. Ҡапыл уның иҫенә тегелеп ятҡан күлдәге килеп төштө. Яңы күлдәктең хәлен белергә тип, ул Йәмлихә апайҙарына тороп йүгерҙе. Уны бит бер юлы ике шатлыҡ көтә. Тәтәй күлдәк тә, күлдәктең һөйөнсөһө лә. Яҡуп иптәштәрен оҙаҡ көттөрмәне. Картуф баҡсаһы аша башта ул күл яғына сыҡты, унан тыҡрыҡ буйлап урамға менде. Урауыраҡ булһа ла, был юл ҡурҡынысһыҙ ине. Сөнки шығырлыҡ урам ҡапҡаһы һәр ингән-сыҡҡанды Гөлйемеш апайға ошаҡлап ҡына тора. Ғабдулла менән Айҙарҙың Яҡупты 2 көн күргәндәре юҡ ине. Был арала Яҡуп бер аҙ тартыла төшкән, маңлайы ҡара көйөп күгәргән, сикәләре, яңаҡтары ҡутырлап бөткән. Ә шулай ҙа ул элеккегә ҡарағанда нисектер үҫеп, турайып киткән һымаҡ күренә. «Кем үҙеңде шулай килештереп биҙәне?» тип ҡаршыланы уны башлыҡ. «Үҙем. Шыттырма, икмәк өҫтө. Мин ҡаянан һикерергә өйрәндем. Үҙең ҡуштың да. Минең өлгөрлөк бөттө инде, тик йөҙә генә белмәйем. 1-2 күнәк күл һыуы эсһәң, өйрәнерһең әле».
Өйрәнермен дә ул. Иртән уртлаған күл һыуынан уның әле лә күңеле болғана ине. Был 2 көн эсендә нимәләр эшләгәнен Яҡуп берәм-берәм һөйләп бирмәксе ине лә, башлыҡ үҙе һорамағас, сабыр итергә булды. «Олатайың ҡасан ҡайта?» — тип һораны Айҙар. «Олатай ни ул, тиҙ генә ҡайтмаҫ әле, ә ниңә? Уның кәмә асҡысы ҡайҙа?» «Әллә?» «Һин күп әлләләмә әле», — тине башлыҡ ҡырҡа. «Иртәгә таңдан күлгә төшөрөргә кәрәк. Яҡтырыр-яҡтырмаҫ, Йәмлегөл инәйҙең мунсаһы артында йыйылышабыҙ. Кәмәң кистән үк әҙер булһын». Иптәштәренең йомошо төшөүгә Яҡуп сиктән тыш шатланды. Быға тиклем гел ситкә тибәрелеп йөрөгән кешегә Өстағандың башлығы үҙе эш йөкләтһен дә, шатланырһыңмы, юҡмы? Яҡуптың аҡһыл йөҙөнә ҡыҙыллыҡ йүгерҙе. Күҙҙәрендә бығаса күренмәгән яҡты нур балҡыны. Тиңдәштәрең араһында үҙеңде тиң һиҙеү бик рәхәт була икән. «Кәмә ни, ул әҙер?» Яҡуп ҡысҡырып уҡ ебәрҙе. «Хыт, хәҙер үк ултыр ҙа сыҡ та кит!» «Әҙер имеш, унда бейәләй дәүмәле йоҙаҡ эленеп тора». «Дәү булһа ла алдаҡ йоҙаҡ ул. Заһиттарҙың алабайы һымаҡ, өрмәй ҙә, тешләмәй ҙә. Олатайым уны былай ғына элеп ҡуя». «Олатайың аҙаҡтан әрләмәҫме һуң?» тип Айҙар арт яҡты ҡайғыртып ҡуйҙы. «Әрләмәҫ, олатайым үҙемдеке әле». Өстағандың өҫтөрәүе шундай мөһим нәмә хаҡында һөйләшеп ултырғанда, 2 ҡулын кеҫәһенә тығып, урамдың аръяғынан Вәзир үтеп китте. Үҙе ниндәйҙер көйгә һыҙғырған була. Йәнәһе, уның быларға иҫе лә китмәй. Йәнәһе, уның эшләнәһе эше эшләнгән, донъяһы тигеҙ, урамға ла ул былай ғына тән сыныҡтырып йөрөү өсөн генә сыҡҡан. Ары үтте Вәзир, бире үтте, ләкин уға әйләнеп ҡараусы ла булманы. Дөрөҫөрәге, әйләнеп ҡаранылар, тик сер бирмәнеләр. Бүрәнә өҫтөндәгеләрҙең береһе лә Вәзир исемен телгә алып һүҙ башларға баҙнат итмәне. Әйтерһең, урамда уларҙың элекке дуҫы түгел, ә инер ҡапҡаһын тапмай аҙашҡан һарыҡ бәрәсе йөрөй ине. Юҡ, аҙашҡан бәрәс булһа, уны һәр ҡайһыһы ҡапҡа асып индерер ине. Юғары остан урап ҡайтҡанда, Вәзир урамдың был яғына сыҡты. Өстағанға яҡынлаша башлағас, һыҙғырыуҙан туҡтаны. Кеҫәләренән ҡулдарын алды. Мөмкин тиклем меҫкенерәк ҡиәфәткә инергә тырышты. Ә меҫкен булыу уға шул тиклем ауыр ине. Үҙ-үҙен ҡыҙғаныуҙан хатта күңеле тулып китте. Әммә түбәнһенеп булһа ла, уға иптәштәре менән яңынан аралашырға кәрәк ине. Яңғыҙлыҡҡа сыҙай торғандарҙан түгел ине Вәзир. Малайҙар тураһына еткәс, ул, бөтә көсөн йыйып, һүҙ ҡушты. «Ғабдулла!» — тине ул үҙәк өҙгөс, ҡыҙғаныс тауыш менән. «Теге бәкене мин шунда уҡ, ышанмаһаң, Шарифулланың үҙенән барып һора. Бынан һуң кеше әйберенә тейһәм, ҡулым ҡороһон». Уға иң тәүҙә Ғабдулланың күңелен иретергә кәрәк ине. Айҙары иһә башлыҡ һүҙенән сығасаҡ түгел. Ғабдулла, тупаҫ ҡына яуап ҡайтарырға әҙерләнеп, Вәзирҙең йөҙөнә күтәрелеп ҡараны. Ләкин әйтер һүҙен әйтә алманы. Уның алдында күҙҙәрен сылт-сылт йомоп торған Вәзирҙең бөтә ҡиәфәте, ҡарашы, башлыҡтың барлыҡ асыуҙарын берсә таратып ебәрҙе. Уның беләктәренә, күкрәктәренә ҡаҙ тәне ҡалҡҡан. Өҫкө ирене дер-дер ҡалтырай. Ҡорһағында буйҙан-буйға сыйылған эҙ ята. Ул эҙ иртән күлдә Яҡуптың кәмәһенә үрмәләп менгән саҡта һалынғайны. Ғабдуллала ҡыҙғаныу тойғоһо уянды тиеү генә аҙ булыр. Малайҙың йөрәген нимәлер әрнетерлек итеп семтеп алды. Уның күҙ ҡарашына әлеге Вәзир түгел, элекке дуҫ, бәләкәстән бергә үҫкән Вәзир килеп баҫты. Шундай саҡта бөтәһе лә бер юлы хәтергә төшә бит ул. Әле мәктәпкә лә йөрөмәйҙәр ине буғай. Бер саҡ урманда кәпәс сөйөп уйнағанда Ғабдулланың кепкаһы иң өҫтәге ҡоро ботаҡҡа эленеп ҡалды. Күпме таяҡ, таш ырғыттылар улар, ләкин кепканы бәреп төшөрә алманылар. Ә ағас башына үрмәләргә Вәзирҙән башҡа берәүһенең дә һоло етмәне. Кепканы ул менеп алды. Төшкән саҡта
яҙа баҫып, үҙе лә ҡолап төштө. Хатта шыңшып та ҡараманы. Йөрөмәгән йығылмаҫ тип кенә ҡуйҙы. Ғабдулла менән Вәзир бергәләп күпме балыҡҡа йөрөнөләр. Ғабдулланың балыҡтан бәхете гел самалы булды. Вәзир 2-3 ҡаптырғанда, ул берҙе лә эләктерә алмай йонсоно. Шулай ҙа Вәзир кис ҡайтҡанда балыҡты эреһен эрегә, вағын ваҡҡа айырып, һәр ваҡыт ҡап уртаға бүлде. Ә былтыр шундай хәл булды. Ҡайһылыр бер яманы күл тыҡрығындағы тәрән ҡоҙоҡҡа бесәй балаһы ташлап киткән. Бесәй һыуға батмаған, ә иң түбәндә сығып торған бер бураға менеп ултырған. Төшкә тиклем ҡысҡырҙы бисара. Дилбегәгә күнәк бәйләп төшөрөп ҡаранылар. Бесәй балаһының күнәккә күсеп ултырырға башы етмәне. Ололар ҙа, малайҙар ҙа әллә ни саҡлы булыштылар, тик эш сығара алманылар. Шул саҡ оҙон арҡан һөйрәп Вәзир килеп етте. Бер осон бағанаға бәйләне лә, арҡанға тотоноп тәрән ҡараңғы ҡоҙоҡҡа төшөп тә китте. Башта теге күнәккә ултыртып бесәй балаһын мендереп ебәрҙе, унан үҙе менде. Бына шул малай хәҙер, ғәйепле башын түбән эйеп, иптәштәренән һүҙһеҙ генә ғәфү үтенә. Ғабдулла ла, Айҙар ҙа уны ғәфү итергә әҙер ине. Әммә өс тағандың намыҫына тап төшөргән кешегә ҡарата тиҙ үк сиселеп китеүҙе башлыҡ урынһыҙ тапты. Бындай саҡта нескә тойғоло булырға ярамай, тип уйланы ла ул, шуға күрә лә Ғабдулла ғәмһеҙ, һалҡын тауыш менән һорау бирҙе. Нимә кәрәк һиңә? Кәрәкмәй. Кәрәкмәгәс, нимә был тирәлә уралаһың? Һеҙ кәрәк миңә. Вәзирҙең хатта тауышы ҡалтыранып китте. Вәзирҙе йәлләп, Яҡуп саҡ-саҡ илап ебәрмәне. Егетлектә, саялыҡта һәр саҡ өлгө булған малайҙың шундай хәлгә төшөүе уның башына һыймай ине. Бөтә урамды дер һелкетеп торған Вәзиргә ни булды икән? Иптәштәре ниңә уны ситкә тибәрәләр? Дуҫына хөрмәт йөҙөнән ул кеҫәһендәге ҡыҙыл һаплы рогатканы ҡапшап ҡуйҙы. Теләһәгеҙ әрләгеҙ, теләһәгеҙ туҡмағыҙ, тине Вәзир. Тик бер һүҙемде генә тыңлағыҙ, малайҙар. Йә, һал хәбәреңде, юғиһә беҙҙең ваҡыт юҡ. Беҙҙең арбаҙа бер ирмәк нәмә бар. Ирмәк тип ни инде, әллә ни ирмәк тә түгел. Әйҙәгеҙ, шуны барып ҡарайбыҙ. Йә берәй хәйләлер инде, тип шик белдерҙе Айҙар. Хәйлә түгел ул. Ә нимә? Барғас күрерһегеҙ. Өс тағандың өс терәүе бер-береһенә ҡарашып алды. Тәүге һүҙҙе, әлбиттә, башлыҡ әйтергә тейеш ине. Һәм ул әйтте лә. Барһаҡ та һине һынар өсөн генә барабыҙ. Ҡара уны, хәйлә-мәйлә ҡороп маташһаң, аҙаҡ үпкәләштән булмаһын. Башлыҡ үҙенең тос йоҙроғон күрһәтеп алды. Әйтәм бит, теләһәгеҙ аҫырһығыҙ, теләһәгеҙ киҫерһегеҙ. Ғабдулла өс тағанға команда бирҙе. Әйҙәгеҙ, барып ҡарайыҡ әле. Яҡупты саҡырыу Вәзирҙең самаһына тура килмәй ине. Унан да бигерәк, был урында өлгө бөтөнләй артыҡ ине. Әҙәм араһына керергә уға иртәрәк әле. Ә һиңә, Яҡуп, эйәрмәһәң дә була, тине ул. Яҡуп күҙҙәрен мөлдөрәтеп Ғабдуллаға ҡараны. Уның өсөн яуапты башлыҡ үҙе бирҙе. Эйәрһен, ул беҙҙең 3-нсө таған. Вәзирҙең йөрәге жыу итеп китте, әммә сер бирмәне. Барһын әләйһә, тигән булды. Шунда уҡ уйында яңы иҫәп сығарып алды. Ғабдулла менән Айҙарға 3-әр прәник тейһә, Яҡуп менән үҙемә берәр ҙә еткән. Әгәр улай туры килмәй икән, кеше башына 2-шәр сығасаҡ. Дауамы бар.